see on jah, see vist eriti suurt, oota mis nad seal, oota mis asja me selles siis vaatame üldse, kui see nagu täiesti ei ole tegelikult mingit, see on nagu umbes nagu see reality TV vaata, halvaks teinud see osasi vaadata. Aga mulle vahest meeldib, kui neil on mingisugune niukene, see Hiinal on ju mingisugune filosoofide asjad seal, vaata kõik see kogu see võitluskunst, kui nad päris selle mängu lõpuni välja teevad, vaata seal nemoodi mingit seal niukest, nad peavad mingid näidelid tegema, aga vahest nad võiks looduses lasta küll neil võibolla seal, no neil on ju siit iidne kaklus äkki soopis, hakkaski Aasia kanti, sealt mägede kuskilt sealt, no ega seal maine rapas oli rahulik, aga nad niukes massilist üle, niukes suurt seda ei... Mungad õppisid seda kuradi, need kuradi käsi võitluses või tegelikult, neid õpetus lapsest saati, kui kloostusse lähevad, mungad käsi võitluses. No võt sul munkasid, jah. Ja siis omakorda tekitas hea pool ka endale võistuspoole on ja noh, et muidu oleks ju ka nad ära peksnud nad, need pahad munkad. Seal kollega pahad munkades, nendest on kirjas piiblis ka päris palju. Kus ju hästi veidra asi avastada tegelikult vaata, piibel ja räägib, et kirik, mitte te ei valinud vaata ainult mingi muid tegelesi seal, et mingisugune kõige tähtsamal halvamal kohal olid nagu mingisugused kiriku tegelesed. Noh. Mitte kiriku vastaste tegelesed nagu. Aga nii kiriku kuradi tegelesed, peab vaata kui palju Ameerikas, nüüd on neid kuradi kiriku õpetajad, kuradi pedelesed, lapsi vägistanud ja vaata, kogu aeg tuleb. No nüüd on natuke rahulemus, et vahepeal oli kuradi... Aga neid ei tohi üldse nimetada preesti nimega selles mõttes, et see juba ise on tegelikult kuride, kui selle võiks seadusega üldse ära keelama. No ongi keelata. No mitte see, preestriks olemine ei ole keelatud, aga... Noh, päris preestriks olemiks see oleks nagu arulaga seal keelata, aga selles mõttes, et mingisugune... Aga need olid seal alaealise lapsi vägistati poisse veel või nad on pederesid seal olid juba. Jah, aga see tuleb nüüd siis kogu see organisatsioon tuleb lahti võtta. Kuidas nüüdki asi jäi nagu märkamatu, mis nad ule jäänud mingi laksu all või? Ei, see läks siia kuradi, selle kuradi juurde ka siia Itaaliasse, see peab, mis ta kuradi. Ja nii paha